Buenos días, mi gente bonita, mi gente preciosa, ¿cómo están? Espero que estén bien, nosotros estamos bien, gracias a Dios. El día de hoy nos levantamos tempranito y bueno, vamos a hacer algunas diligencias en el pueblito más cercano de nosotros. Tenemos que ir al banco, tenemos que ir a comprar unas piedras y unas cosas porque Jonathan va a arreglar la chimenea. Tengo una cita yo también con una entrevista de trabajo. Varias cosas, entonces bueno, vamos a hacer todas esas diligencias hoy, en el día de hoy. El día está un poquito nublado, estamos paraditos porque Jonathan fue a comprar unos Red Bull y un Monster, una botella de agua. Señores, por este caminito donde pasamos ahora mismo, es un camino así montañoso y con curvas, y entonces me da un mareo, una ganas de vomitar, me siento pésima. Y yo no desayuné antes de salir de casa, así que ando con el estómago vacío, me siento peor. Entonces, miren, ya yo me siento en la silla de adelante con Jonathan. Y bueno, y la Victoria en la silla de atrás no llora ya, se queda solita, tranquilita. Perfecto. Ahí viene papá. Ah, papa dehors. Qu'est-ce qu'il y a? Vidéotron s'en vient ici, ça a de l'air. Se porta bien la niña se porta bien. Ay, qué niña más bonita. Ok, fait qu'en premier, on va... Miren cómo vamos. No tenemos ya espacio acá atrás del carro, de tantas piedras y cosas que llevamos. Entonces llevamos aquí adelante con nosotros una reja que va a ser la protección para la chimenea. Por aquí tenemos un pizarrón de notas que les voy a enseñar en la casa, ¿no? Las compritas, madera, ay, no, todo. Mira, ando con los pies y Victoria dándole patada. ¿Ah? Victoria. Y bueno, estamos echando gas, señoras, que ya nos vamos para la casa. Y después de 2 semanas, después de 10 días, exacto hoy, que tenemos el carro, Jonathan se olvida que siempre nos deja en el carro cuando va a pagar o algo, y él pita porque hay gente adentro, imagínense. Bueno, hace 10 días exacto hoy que tenemos el carro y hemos dado rueda, hemos hecho mucho kilometraje con él y es la primera vez que lo vamos a llenar el tanque, así que ahora mismo Jonathan fue a llenarlo. El gas está a 1.68 el litro, así que nada, llenamos el tanque después de 10 días. Hasta ahora muy económico nos ha salido. Estamos contentos. Va a pitar otra vez. Qué mala costumbre. La place où tu veux pas aller dans ta vie. On a plus de Québécois dans la NBA qu'il y en a dans le baseball majeur en ce moment. Oui. Et même à ça, on parle, oui, il y a une plus grande tradition de baseball au Québec.
Goodbye, là. les sortir de la rue, mais ne serait-ce que pour leur donner un but, Victoria. les pousser vers ¿Qué está haciendo la inspectora de mamá? La inspectora de mamá, ¿qué está haciendo? Está verificando que estén todas las losas allí, mi amor, y el cemento y todo. Sí. Bueno, mi gente, como les estuve diciendo, estas losas negras las vamos a estar poniendo de la mitad para abajo, donde está esa pared de madera, donde está ¿cómo se dice eso? La chimenea. Entonces, estuvimos comprándolo hoy, estuvimos comprando el cemento, esto que es para el cemento, esto que es para cortar las losas, y bueno, Jonathan va a estar haciendo eso pronto, ya vamos a estar arreglando la chimenea a nuestro gusto. Por aquí estoy haciendo la comida, señores. Bueno, me estoy tomando una cervecita por aquí porque, señores, me llegó mi periodo, así que ya puedo estar tranquila. Estoy haciendo, señores, un arrocito amarillo. Es nada más una taza de arroz, una taza de agua y mucho caldito de pollo de esto, que es concentrado de caldito de pollo. Estas verduritas las voy a hacer también. Aquí estoy, el pollo ya después que lo doré, le puse ahora mismo media cebolla morada. Aquí estoy hirviendo brócolis, porque a Victoria le encanta el brócoli, a mí no, pero a ella sí. Y de hecho ya está, lo voy a apagar. Así que bueno, vamos a estar comiendo hoy en la tarde pollito en salsa de barbecue. No sé cuál. Es la preferida de Jonathan. De hecho, esta que la compró hace 2 días porque tenía ganas de comer su pollo con esto, con este sazón de barbecue. Entonces le tengo que poner mucho de esto que a mí me encanta. Le voy a poner también estos pimentitos y unos primeritos de estos, señores. Y bueno, ese va a ser el pollito de hoy en la tarde con jugo de citrón. Y bueno, ya ahorita les muestro el resultado. Yo que llegué de lo que estuvimos haciendo y estuve limpiando absolutamente todo, organizando todo, al fogón y todo, pero el piso, señores, todo lo dejé limpiecito, organizado. Bueno, estuvimos poniendo leña por ahí que vamos a secar. Esta barrera, como ya les dije, la compramos para protegerla a Victoria. Y ahorita vamos a estar vamos a hacer una pequeña fogata probando. Vamos a ver. Entonces yo limpié la casa, organicé y todo. Y ahí bueno, en la cocinadera ya se me está todo ensuciando otra vez. Ahí los dejo y les muestro. Acho que isso é bom. Hoje eu souffle tout la nuit. Mi gente bonita, con esta oscuridad, bueno, a la orilla de la chimenea, por primera vez la estamos encendiendo. No solamente encendiendo, sino limpiando. Compramos unas cosas que son, hay que encenderla, hay que hacer una fogata y luego poner, son como unas bolas de ramonage, yo no sé cómo se dice eso en español. Bueno, pero es para limpiar la chimenea, entonces en eso estamos. Jonathan está súper contento, yo también, la verdad es relajante. Apagamos las luces de aquí del comedor. Yo cambié todo la casa, o sea, porque es muy bonito. La chimenea está en el comedor y nosotros nos gustaría como tenerlo con un sofá para una copita de vino, para relajarnos, leyendo un libro, cosas así. Por lo que puse el sofá verde aquí. Mañana en el próximo video les voy a mostrar bien, les voy a hacer una muestra del nuevo arreglo que hice para que de esta manera quede mucho espacio para Victoria, sea seguro para Victoria, sea cómodo para nosotros y que por el invierno, todo esto es temporal, ¿no? Después de
También de esta manera, pronto voy a ponerme a armar mi árbol de Navidad, que lo voy a poner en esta esquina. Mañana le enseño, señores. Ahora como está, toda la casa está súper amplia y me gusta, la verdad me gusta mucho para pasar el invierno a la orilla de nuestra chimenea. Así que bueno, sin más, el videito de hoy se lo voy a dejar hasta aquí, señores. Les deseo un buen inicio de semana a cada uno de ustedes. Que Dios me los bendiga y nos vemos en el próximo video. Chaito. Ça vaut tout le stress.